Цӕгат Ирыстоны коронавирусӕй рынчынты нымӕц фӕфылдӕр 49 ӕнӕхъӕн ӕмӕ ӕртӕдӕсӕм хайы проценты ивгъуыд къуыримӕ абаргӕйӕ. Ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ фехъусын кодта Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы разамонӕг. Бӕлвырд радзургӕйӕ та рынчынты бӕрц сси 2810 адӕймаджы. Районты бӕрнадтӕн бахӕс кодта дарддӕр дӕр хъус дарын уавӕрмӕ. Рынчындӕтты уӕгъд бынӕтты бӕрц у 140. Ивгъуыд къуыри 2409 адӕймаджы спайда кодтой вакцинӕйӕ. Уый хыгъды уавӕр нырма тӕссаг кӕй у, уый фӕдыл республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло бахӕс кодта тагъд ӕххуысы клиникон рынчындон иумӕйаг системӕмӕ бахӕссын. Республикӕйы дарддӕр дӕр куыст цӕуы туаггуыры станцӕйыл. Тагъд рӕстӕджы сӕрмагонд проекттӕ дӕр фӕзындзысты, уӕдӕ гӕрзтӕ самал кӕныны куыст дӕр цӕуы. Ацы фарстамӕ йӕ хъус ӕрдардзӕн арӕзтады министрад. Ныридӕгӕн уал техникон куыстытӕ цӕуынц, ӕрдзырдтой бюджетон куыстуӕтты мадзал мызды фарстайыл дӕр. Бӕрнад куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй фарста аиуварсгонд ӕрцыд, дарддӕр ӕм сӕ хъус ӕрдардзысты. Уӕвгӕ байгом кодтой горячая линия кӕй хонынц, ахӕм комкоммӕ бастдзинады номыр. Ӕмбырды фӕлгӕты ма сбӕрӕг паддзахадон академион ансамбль Алан-ы хъысмӕт. Сӕ бынат уал раивдзысты Дети горы бӕстыхаймӕ. Уыимӕ сӕм фидӕны ӕнхъӕлмӕ кӕсы гастрольты фӕлгӕты 42 концерты. Куыст цӕуы бӕхты театр Нарты бӕстыхайы арӕзтадыл дӕр. Сӕргълӕууӕджы хъуыдымӕ гӕсгӕ, куыстытӕ хъӕуы бакӕнын тагъд, фӕлӕ хъуамӕ уой хӕрзхъӕд.